wobr ariannol hefyd o ganpynt ac fe ddiolchwn i Wil ag Annette Fferm y Gotref am y bod. Wrth gwrs, cyn mynd ymlaen ar ddefod, a mae'n rhaid gweld a oes rhywun yn deilw. Llynedd, fel y cofiwch, roedd yma Sion. Heno, wel, wrthoch chi rhywun dierth yn dod y maes mewn can mawr, neu bica a olwylio llawn hwnt, neu rhyw ladi yn ei dillad cyfanfa? Naddo? Naddo wir. Wel, falle gallwn ni arall eirio llinell gan llew, peidiwch oedi mwy, rhaid ofn. Yr un sy'n mynd i ddweud wrthym yw'r Rhifardd Mererid Hopwood, bardd coron a chadair yn y genedlaethol. Awdures, darlithydd, rai a man. Hi, amwn ni, yw'r unig berson i roi cusan i'r arddderwydd. Neu fi, i'r arddderwydd ar lwyfan y genedlaethol. Ac yn ôl yr hyn rwy'n ddeall, dyw pwysau gwad Meirio Evans byth yr un peth o ddianau. Felly, rhwch groeso i'r Rhifardd Mererid Hopwood. Diolch yn fawr iawn i chi am y croeso. Hanner cant ydych chi'n ei gynfarhigen wedi cystadlu pan oedd amserau gwahanol ydw ni. Wel, Lenny, 5 yn unig sydd yn y ras. Ac mae'n ddrwg gen i ddweud bod yna elfennau digon siomedig yn rhai o'r rhai Lenny to. Ar yr olwg gyntaf, mae'r testyn yn cynnig digon o bosibiliadau. Llawenydd. Ond wedyn falle tawt yna'n gwendid. Bron fel fyse gormod o sgôp yn drysu'r meddwl. Neu falle bod y beirniad ddim yn apelio Lenny. Neu falle bod beirdd Cymru just yn rhy fisi neu â gormod o ddiogi arnyn nhw. Pwy a wir. Ond mae 5 da ni. Mae Tatws yn sgrifennu cerdd sy'n awgrymu ar adegau beth yw effeithiau cyffur ar feddwl y rhai sy'n dioddau o'r falen. Mae e'n pendilio o lawenydd i ddigalondyd, a gyda'r teimlad ola hwn mae'n gorffen. Mae'n gweld yr iaith yn hael cyn troi at wyrddni byd natur a wedyn at grefydd. Mae'n oedi wedyn yn meddwl dyn, a mae'n disgrifio hwnnw fel stafell hyll gyntefig. A wedyn mae'n troi at grefydd a e-bost mae meddwl a thronydd ar waith fan hyn. Ond dwi'n credu bod eisiau gweithio'n galed nawr i geisio dod â'r rhythm a miwsig i'r ymadrodd. Dwi'n gwneud beth a dweud bod eisiau tiwn melys o hyd, ond mae ei golygu bod eisiau gwrando'n ofalus a dewis y geiriau. Mae 132 wedyn yn mynd â ni i fwrlwg bywyd y ddinas. Hadern o ferch, dwi'n meddwl, sy'n sgrifennu fan hyn, a mae'n edrych nôl ar ei ieuenctid a arweiniodd yn ôl yr awgrym at or-ddibyniaeth ar alcohol. A llawenydd y gerdd hon yw'r ffaith fod yr awdur y bardd wedi llwyddo goroesi'r clefyd, ond wrth gwrs bod na bris i'w dalu. A fel un mae'n pennu, cymaint yw'r pant am fynd ar ysbryd, ges i'n wahardd a mos, Iesu do. Mae'r ymadrodd drwyddi draw yn rhwydd a thafodieithol, ond yn y bwrlwm falle bod ambell waith golli gafel ar y grefft. Mae'r claf wedyn yn ysgrifennu yn y wers rydd, ond mae e'n talu mwy o sylw tro hwn i rhythm. Ac eto ambell waith mae'n anodd gweld siwt mae'r llinellau yma wedi torri bob tro. Dyn o'r ardal hon ddysgodd fi y tric yma, Ceri Wyn Jones, oedd yn edrych wrtho. Os allu di ddarllen e fel paragraff, hyd yn oed ar leins wedi torri, para
rhywle, dim cerdd. A mae hwnna'n dest da i ni gyd, dwi'n meddwl. A mae ambell i ddar fan hyn, falle, dwi ddim yn siŵr pam bod yr unell wedi torri. Mae aiffe achos bod yn edrych yn well. Mae rhaid gwrando'n ofalus. Ond cryfder y gerdd yw i gallu i lunio derwyddau a'i cynnal nhw yn effeithiol. Felly dwi'n siŵr bod yna dipyn o fardd ar y waith fan hyn. Telenegwr bod yn ysyddiaeth yw Cecilia, ac ar ambell gyfri mae Pisis Gore'r ysyddiaeth yn y gerdd hon. Cerdd arall mewn tafodiaeth. Ond dim rhyw tafodiaeth bob dydd, mae e wedi dewis eiriau yn ofalus iawn. Ambell waith mae'n cymysgu delweddau. Mae'n siarad yti awel a ddeffru seiliau tŷ ei dyfodol ac yn ymlaen at y tŷ a wedi anghofio mae'r awel ar dino. A mae yna dipyn o dal i teyrnged i waldo yn y gerdd. A lot o dafodiaeth gogledd Sir Benfro, tamed nes lawr o fan hyn, a mae hwnna wedi meso i. Ond mae yna un bardd ar ôl, sef Siencyn. Ac mae gan Siencyn awdl, fel mae rhaid talu sylw yna cyn mynd yn pellach. Y llawenydd sydd gan Siencyn yw llawenydd sy'n deillio o weld rhywun sy'n anwyl iddo yn gwellach. Ambell i ddithriad hunnaneddol, a jawch reit yn y dechrau oedd un mistake bach, ac o'n i'n dechrau gofidio ond mae'n cryfhau o fyna, a mae hyn gan gymeriad am rhywbeth rhwydd i'w achub. Weithiau falle hwnna gymysgu delweddau, ond mae yna gamp o awdl yma, a diffiantrwydd yn y llais, a mae hwnna yn denu. Cyfforddiadau gwirioneddol dda. Mi welwn uwch y moelydd meddai, erwain dofn ffenestru'r dydd, hyd y wawr oedd wedi wau o'r gwydrew llawn calydrau, a'r gaeaf ymryd galen oedd yn rhwng fel cwlwm cel. Wedyn mae yn y toddiad, a dwi ddim yn rhaid hoff o'r gair mer am yr arglwydd, ond fe, mae'n bendigedig gyda fe, lawn mi falle, y ward mor wag, ond roedd llun cyfagos yn denu'r hiraeth i dymer aros, a mer uwch cyrten y nos, yn gweini goleini arni o lampau'r cyrnos. O, mae e'n llawenhau, mae e'n wylid yn gwella, ac rondwch ar sut mae'n disgrifio y dagren a ni'n gyd wedi profi pan i ni'n llefen achos bod ni'n llawen, ond eto maen nhw'n trydanagrau'r dristwch, mae'r melys a chwerwch ei gilydd. Mae'n disgrifio dechrau gwella, a'i chalon yn dychwelyd, i rannu a rynio gamenyd, y mel yn fy nagrau myd. O, mae yna gyffyrddiadau hyfryd yn yr awdl yma, drwyddi draw, a hyn ffeirniad cyn tachlyd iawn fydden oedi gormod dros rhyw ddrychnau, yn hytrach na llawenhau gyda'r bardd, yn ei destun ac yn ei grefft. Felly ferched, i chi mynd i gael dynso, achos dwi eisiau roi'r gadair hardd hon i Siencyn gyda llong gyfarchiadau mawr. Diolch am wrando.